Kardom Karbi Anglong, pini Lamajan ke alo pining aningkan ingdeng phokep Karbi Youth Festival along mate Miss KYF Raji Deopati along bang ingkoi aphan finalist pon pen alanglitum bang ingkoi angbong pen bang kethom aphan arji kemenei nei ingvai pon-iklo pining aningkan ingdeng phokep Miss KYF along. Miss KYF 2024 Raji Deopati along arji kemenei nei kahaidun abangpi atum amen ke lahai henlo. Second runner up along kahaidun abangpi amen Sunita Ingtipi. Lapen first runner up along kahaidun abangpi amen Dalan Rongpipi. Lapen kechengsi mate Miss KYF winner abangpi amen ke Serlika Rongpipi, alanglisi pining aningkan ke arji kemenei nei ingvai pon-iklo Miss KYF 2024 ke. Nangtum arnivang ilitum Karbi Anglong pen kachethang klong a-video mate actor actress a-video lang veride. Nangtum hashtag channel usan roka binon. Pini alam bajang lasi kangtonlo. Kurvangthu.